naidi rang kerei doktor no kisarani ani basab burui kainai ang bena tabo nokroi mafayo rang kisa kerei mo pia help khlaidi rang paisa ni bai samosa ani basai rugi yung ka og saga kabaga maisa niya ar ulu kele joto hostara thaka hamia irosit phai dora kha iro phai dora makharang paisa ni bai samosa kisa khel khlaidi ani basala kerei bese do thapaya nen basai mong kamo Ranjan Tipra ni basani parang ke sabrum disan pogiro ruaca para ar ani bomohonlai Parvati Tipra kamang mana nen basai ok saga kaba doktor kamsa doktor ne samur di doktor ki और जमा तना हिंसा iro matong na ni saga हमना हिंसा hamna hini kintu iro hamna hini saga bairi kisa teng to mahalai hamna hini saga ethani bagai rang pisa kereni bagai somai chongoi iro khalai sara manui saga baire kisa teleng dom hala hamna hini saple ethani bagai phina her khlai di para wala sus kontena emle rong samani bo khaya nai phaya nam pranam emle sara emle sabrum ni de sabrum ni jitin chodi jitin chodi ni saga dem no saga de saga e phai ne phaya nai phaya yo nai phaya ko nai phaya kata bo nei chuba chuna chuba ni kisa chuba di kini chuba kharo na chuba di phya nai di kisa rang pisa kerin bagai ani kalana kisu kam khlani bagai rang pisa kere kisa nai di kini tipra sana phina nai di kisa ken khlai di rang pisa kerin bagai sini pakar phina tambo kisa awa bondo marasa bubai si phai buburang keri tabo an kara sakraba puri yongja ha pani ji phina thongani pathor phina thongani bo bana bondo ra khaparang bubu sarang keri kha no para ro ma tong sanina ni bo parai masa ira kanang pisa ni bai kre chumai chai tong kisa phya khel khai di 70,000 bai mara haji pathuna rang pisa bakere iro phayanci saninan kosto rang pisa kriha chini dada kiha chini udung dada kiha gam bokiha hel khaya sona naya je ongri sa doctor sa sa bo bisa hel khaya bo ani dada